Паян Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче «Ҫӗрулми 2013» курав уҫӑлчӗ. Пиллӗкмӗш хут иртекен уява ют ҫӗршывран тата Раҫҫейӗн 18 регионӗнчен хӑнасем ҫитнӗ. Кунта 80 ытла организаципе предприятин, фермерсемпе хушма хуҫалӑхсен тӗрлӗ сортлӑ пахча ҫимӗҫӗпе паллашма май пулчӗ. Пилӗк ҫул каялла курав регионсем хушшинче ҫеҫ иртнӗ. Паян вара ун пирки чикӗ леш енче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хальхинче хӑнасем ют ҫӗршывра тата Раҫҫейре туса илекен ҫӗрулмин 200-е яхӑн сорчӗпе паллашрӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑртан хатӗрленӗ тӗрлӗ апата тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Пасарӑн пӗрремӗш хутӗнче вара хулара пурӑнакансем черет тӑрсах ҫӗрулми вӑрлӑхне туянчӗҫ. Сутуҫӑсемпе туянакансене пасарта хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне пенсионерсене чӗртавара килӗсенех ҫитерсе пама хуларан ятарлӑ транспорт уйӑрнӑ. Республикӑри паллӑ хуҫалӑхсем «Слава картофелю», «Таябинка», «Санар», «Агрохмель» тата ыттисем пахча ҫимӗҫе пасартинчен йӳнӗрех хакпа сутма килӗшнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр куравне Чӑваш Енре ирттерни ахаль мар. Республика ҫӗрулми туса илессипе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсенчен пӗри. Иртнӗ ҫул чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен 900 пин тонна тухӑҫ пуҫтарса илнӗ. Пӗр гектартан 192 центнер. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курава уҫнӑ май сумлӑ мероприяти Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлине, ырӑ пуҫарӑва малашне те аталантарас пирки каларӗ. Ку курав ҫавӑн пекех наука практика конференцийӗ пиллӗкмӗш пулнӑ май эп мӗн каласшӑн? Малтанхи ҫулта йывӑртарах пулчӗ вӑл. Паянхи куна илсессӗн эсир хӑвӑрах куратӑр, питӗ нумай регионсем килнӗ. Раҫҫей Федераци территорийӗнчен ҫеҫ мар, ытти Европа ҫӗршывӗсенчен те килнӗ. Ку питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем килнӗ тӗкки ҫак выставка пире влаҫ органсен анчах мар, ҫӗрулми ӳстерес тесе ӑна мӗнле ҫитӗнтермеллине пӗлсе тӑрас текен ҫынсем килнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗрулми, эсир тӗрӗсех калатӑр, хӑйӗн вӑхӑтӗнче ватӑ ҫынсем астӑваҫҫӗ, халӑхсене выҫлӑхран та ҫӑлса хӑварнӑ. Иккӗмӗш, паянхи куна кашни гектар ҫӗр лаптӑкне илепӗр пулсассӑн ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем тупӑшне лайӑх илеҫҫӗ, ытти культурӑсемпе танлаштарсассӑн. Куравра ҫӗрулми отрасльне аталантарас темӑпа наукӑпа практика конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем иртрӗҫ. Унта ӑсчахсем кӑна мар, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх ертӳҫисем те хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ.